Hello ကျွန်တော်ရှင်းနေတော့တင်ခဲ့တဲ့ more than just a passport ဆိုတဲ့ဆောင်းပါးလေးကိုရှင်းပြပေးချင်လို့လေဆိုတော့တကယ်တော့နှစ်ပိုင်းလုပ်ချင်တာဗျာတလားတစ်ခုကကျတော့အရင်ဖတ်ပြပေးမယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းဖတ်ပြပေးမယ်အတန်ထွက်ကိုအတူလိုက်ယူလို့ရအောင်ရယ်အဲဒုတိယတစ်ခုကျတော့နည်းနည်းရှင်းပြပေးမယ်ဒါမှဖတ်လိုက်တဲ့ဟာကိုနားလည်သွားအောင်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့နှစ်ခုစလုံးလောက်လိုက်တာဗီဒီယိုတော်တော်ရှည်သွားတယ်တလားအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီလိုလုပ်ဖို့စိတ်ကူရလို့လေပထမတစ်ပိုင်းအနေနဲ့ကကျွန်တော်ရှင်းပြတဲ့ဗီဒီယိုလေးအခုတင်ပေးလိုက်မယ် and ဒီတိုင်းပဲအလို့ဒီရှင်းပြမျိုးမပါဘဲနဲ့ English လို့ချီပဲ purely ရွတ်သွားတဲ့စာကိုကျတော့အတန်ထွက်လိုက်ပြီးတော့မှအတူယူ channel learner တွေအတွက်ပေါ့နော်အကျိုးရှိမှတော့ကျွန်တော်မြင်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်သူ့ကိုကျတော့တီးတန်း video တစ်ပုတ်လုပ်ပြီးတော့နောက်နေ့ဆက်ပြီးတော့မှတင်ပေးမယ်ဆိုတော့စုပေါင်းနှစ်ပိုင်းဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်ဆိုအခုလောဆယ်တော့ရှင်းနေချောက်ကြည့်အောင်just a passport, that wrenching feeling of signing your nationality away, wrenching feeling. So, it was a hot day in May 2010 when I stopped being an Indian, officially. It happened in a musty little office of the Immigration and Naturalization Authority in the German city that had come to be my home. I was early for my 3 p.m. appointment with the official responsible for naturalization. Naturalization, so as I waited to go in, I felt weighed down by the enormity of what was about to happen. I was weighed down. Say PZ. But the enormity so enormous adjective right of what was about to happen so but say PZ it had been a long road that had brought me to this door a childhood and youth in India and through university and a 14-year stay in the US you need that US and finally to a life of 25 years in Germany. I'd been rooted and uprooted several times. So several times but not but this is where I'd lived the most, the longest, where I'd struggled to master a foreign language. Struggles where I'd found work and made new friends, where I'd brought up my son largely on my own. Largely on my own so largely on my own so like maybe her husband was not there and learned to be truly independent. So Germany yet in all those years I'd hung on to my Indian citizenship, ambivalent about giving it up in spite of difficulties I'd faced because of it. Daroma Indian passport to kind hung on so hang on vote 3 hang on ambivalent so sorry despite the difficulties I'd faced because of it, Indian passport the inability to vote and the problems with international travel being the most important ones because Indian passports are visa so now approaching retirement, I realized I'd like to spend more time in India, where I also have a house, family, and friends. The retirement age India but I was afraid though that an absence of more than 6 months could result in a loss of my residence status in Germany, which over the years had come to be my home. India Germany in residence status ambivalent though I was, so I knew I couldn't afford to let this door to Germany close forever. Germany Germany and given that dual citizenship was not permitted, I knew no other way of keeping it open. Germany German at 3 p.m. I knocked gently on the door and went in. The official, an unsmiling middle-aged woman with graying hair and a raspy smoker's voice, asked me to take a seat while she took my file out.
I felt unaccountably tense as if I were there to be assessed once again. I felt unaccountably tense. Unaccountably ပြောပြလို့မရအောင်ဘာကြောင့်မှမသိအဲ့လိုလေဘာလို့မှမသိဘူးပြောပြလို့မတော့အဲ့လိုမျိုးဆို unaccountably လို့ပြောတာရှိရ so tense ဖြစ်တယ်ဗောနော်မွန်းကျက်တာဘာလို့မှမသိဘူး as if I were there to be assessed once again အမ as if I was there I were there နဲ့တုံးလိုက်တယ် right ငါအဲ့ဒီမှာရှိနေတဲ့အတိုင်းရှိနေသည့်အလားတကယ်တော့မဟုတ်ဘူးစိတ်ကူးရင်ပြီးပြောတာဒီကိစ္စကျွန်တော်အရှိရမကြသေးခင် as if အတုံးလုံးလေးဗါရဲကားတောင် fighter လို့မောင်းနေပါလားဟေ့ဆိုရဲvideo နဲ့ပေါ့နော်ရှင်းပြခဲ့ဖူးရရှိတယ် so yeah အဲ့ as if အတုံးတော့အသေးစိတ်ကြည့်ချင်တာအမှတော့ကြည့်ပြီပေါ့နော်The mandatory written test was behind me. Mandatory မလုပ်မနေရဖြစ်တော့လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် so မလုပ်မနေရဖြေရတဲ့ရေးဖြေဆောင်ပွဲကတော့ was behind me ဖြေပြီးသွားပြီ but I wasn't sure if I've had to pass some sort of inspection to prove myself worthy of the citizenship that was about to be conferred upon me. So but to မသိဘူးပေါ့နော် I wasn't sure မသိချောအတိအကျမသိဘူး if I have to pass some sort of inspection စစ်ဆေးမှု inspection တခုခုများအောင်ဖို့လိုသေးရလား but to prove myself worthy ထိုက်တန်တော့လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် of the citizenship that was about to be conferred upon me confer ဆိုတာအနည်းသည်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် by the way upon ကအတုံးနဲ့နဲတယ်တလားအဲ့ဒီစာ on နဲ့တုံးတာပိုကောင်းတယ် conferred on me I worried that I would fail To control my nerves, I forced myself to look around the office. အခုကမြစစ်စီးခံရမှာလားလို့သူကဆိုရင်နာကွာအဲ့တော့နည်းနည်းမွန်းကျက်တာလေးပြည်အောင်ဆိုရတော့ဟိုကြည့်ဒီရှောက်ကြည့်တဲ့အခါမှာ there were a few small plants and nondescript art paints. So အပင်တတိလေးတချို့အမှဘွန်ဆိုင်ပင်တွေပါနေပါဘောနော်အဲ့ဒါလေးတွေရှိတယ်ပြီးတော့ nondescript art prints ဘာမှထွေထူးပြောပစရာမရှိတဲ့ art print တချို့တော့ရှိတယ်အမှ nondescript ဆိုတာထူးထူးခြားခြားပြောပလောက်စရာဘာမှမရှိတော့ဘာမှထူးခြားမဟုတ်တော့ဆိုရင် nondescript လို့သုံးကြလေးရှိတယ် The only picture that stood out was a face round as a ball by avant-garde artist Paul Klee called Markman. So အဲ့ဒီမှာနည်းနည်း twin ထွက်နေတဲ့ပကြီးကားဆိုလို့အဲ့ဒါလေးပဲတွေ့ရ which is အဲ့ဒီပုံလေးကဟိုလူမျက်နှာလေးစောက်ဝိုင်းလို့ဝိုင်းနေတယ် which is divided into variously colored section အဲ့ဒီဟာလေးကိုပဲဟိုခေါင်းကွာဟို variously colored section လေးနဲ့ပိုင်းထားတာ How appropriate I thought like that one. A section face symbolic of the immigrants who sit in this chair, their souls broken into the colors of their cultures they come from. The koma tiny pogori immigrant the symbolic the amata le phit twa ra bon their souls broken into colors of the cultures they come from. So through la culture color and solely broken phit kon there are multiple identities, there are divided hearts. I was surprised by our first question. Have you brought your last salary statements? Not so salary statement or UK lalo mira No, I thought the salary statement from last year were enough. Yabi Lieutenant. Well, that was 4 months ago. She sat with a disapproving look. And I knew I'd already failed that I've been found wanting. I don't to alai mi lai do ko ma pa la. I don't ti that time yong kaisa so ne le tu taung ne ha ma ma pi u sain ko neသွားပြီလို့ထင်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ that I've been found wanting ငါမှာဟိုလိုအပ်ချက်ရှိနေသေးတယ်လို့သူကတွေးသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့နဲ့သူကစိုးရင်သွားတာငါ fail ဖြစ်ပြီလို့ Should I come back some other day I asked quickly but she said no it's all right she said grudgingly နည်းနည်းစောင်းရင်းနေပေါ့နော်မကြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ရကိစ္စမရှိဘူးဆိုပြီးတော့မှပြောတယ် wanting to get the whole thing over with သူကလည်းအမြန်ပြီးချင်ပေါ့နော် We can go on just make sure you bring it to me later So on we went She handed me a piece of paper and asked me to read it out loud a piece of paper It was half-page of text in German. I started reading it, but she interrupted me saying, please read it all. Half-page text sa yuat to was alo she German lo itare sa bo na ero ko phat lai do to khana interrupt လုပ်တယ်ခဏကြားဖြတ်တာမျိုးပေါ့နော် interrupt she interrupted me saying please read it all အကုန်လုံးဖတ်ပေါ့နော် including the place and date အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဖတ်ပြီ So I started again stumbling inexplicably ပြောခက်တယ်အဲ့ဒါလေမရှင်းပြတတ်အောင်ပဲဘာလို့မှမသိအစွမ်းနာ unaccountably နဲ့အတိတ်ပဲတော်တော်လေးတွေ့ရတလား stumbling စကားထက်တာပေါ့နော် inexplicably wow ပြောခက်တယ်over the words I knew well ငါကောင်းကောင်းသိတဲ့စကားလုံးတွေကိုကွာဘာလို့မှမသိအခုကျမှလာပြီးတော့မှထင်နေတယ်ပေါ့နော် maybe she was too nervous it was a note I was reading oath swearing to be loyal to this country and to observe all the duties of a citizen so နိုင်ငံသစ္စာရှိမယ်ဘာညာပေါ့နော် so အဲ့ဒီကြောင်းလေးကွာကျန်းကျန်းကျိန်နေတာပေါ့လေ then handing me your pen she said sign here tapping on the bottom of the page I just read so လက်မှတ်ထိုးပေါ့နော်
And so with one stroke of her pen I signed my old nationality away so သူ့ရဲ့ pen လေးနဲ့တစ်ချက်လောက် stroke လေးနဲ့ရေးချလိုက်တော့ကိုက automatic ဟိုဖက်နိုင်ငံသားပျောက်သွားပြီ My eyes were too full of tears to read the citizenship certificate she handed me My eyes were too full of tears မျက်ရည်တွေမျက်ရည်ဝဲတာကိုပြောရကွာတလား so မျက်ရည်တွေဝိုင်းလွန်းလို့မျက်ရည်တွေဝဲလွန်းလို့ तू ပေးလိုက်တဲ့ citizenship certificate ကိုမမြင်ရတော့We shook hands to seal the deal. That was all the ceremony there was to it. Ceremony solo akana solo da be shi. No photographs, no fanfare, just a dry handshake. Trying to explain my tears, I said, it was a huge step in my life and at the same time a terrible cut. Thought, oh, ဘာလို့မျက်ရည်ဝဲနေလဲပေါ့နော်ပါထားမှာမဲမျက်ရည်ဆိုဒီလိုပေါ့သူရှင်းပြတာ The lady looked surprised at that but agreed it was a very important step I don't know but that to agree to load itပေါ့နော် You must be willing to give something up to get something else she said sanctimoniously ကိုအစီလျော်ဆုံးဘာသာပြန်မှာဆိုဆရာကြီးထားနေမဲသူ့အမြင်ဘယ်သူတောင်းရမှာလဲအထူးသဖြင့်ဒီ sanctimoniously ဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့တကယ်အတိတ်ပဲဟိုကြောင်းသူတော်ဆန်ဆန်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲဖြစ်သွားတယ်ဥပမာဗဇက်ကဖျားခဏကြာလက်ကကာယကလောက်တာမျိုးအဲ့ကနေပြီးတော့တခြားဟိုဆရာကြီးအချိုးနဲ့လေဆရာကြီးဆိုင်တဲ့စကားပြောတာရှိတယ်တချို့တွေဟိုလေကြီးမကြီးကိုမသိရင်ဟို तू ကတလောကလုံးအကြံပေးစားနေတဲ့ပုံကိုလိုမျိုးကိုထင်တဲ့လူတွေရှိကြတယ်အဲ့မျိုးဆိုင်ရင် he speaks sanctimoniously ပြောလို့ရသလားဆရာကြီးချိုးတယ်ပေါ့ Yeah you can actually translate like that I watched sadly as she took my old Indian passport away and slipped it in a plastic envelope to be sent to the Indian consulate in Munich အဲ့တော့when is one ကြည့်ပါနော် तू က passport ကိုဟိုကြွထည့်ပြီးတော့မှဟို Indian consulate ကို तू ပို့ပြီးတော့မှကွာအဲ့ဒါလေးကိုရှိမှလုံနေရဆိုတော့ကွာလေဘာဖြစ်လဲနော်ဒါကိုနဲ့တက်ဆိုင်ခဲ့တာတဘောအောင်အခုတော့ကိုနဲ့မဆိုင်တော့ဘူးဆိုတော့နည်းနည်းလေးစိတ်မကောင်းဖြစ်တော့ That's can I get it back after it's been cancelled I asked အဲ့နဲ့နေကြပါတော့ तू ဟိုဘက်ရောက် cancel လုပ်တော့မှအဲ့ပြီးရင်ကျွန်တော်အဲ့ပြန်တောင်းကြည့်လို့ရမလားပေါ့မေးလိုက်တာ That's something you'll have to ask the Indian consulate ကိုပဲတောင်းမေးပေါ့နော် she said it's their property and not ours and certainly not yours အဲ့ဒါငါတို့ပိုင်ပစ္စည်းမဟုတ်တော့လေ passport က India ဟာဆိုတော့သူတို့ပိုင်တယ်ငါတို့ဟာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့နင့်ဟာလည်းမဟုတ်တော့လေSo that last bit was said with a certain amount of vehemence ပြင်းထန်မှုလို့အဓိပ္ပာယ်ခက်ကြမ်းခက်ပြင်းလေးပြောတာပေါ့နော်နင့်ဟာမဟုတ်တော့တာဆိုတော့ဘာတော့အခုပဲမှာ German citizen ခံယူခြင်းလွန်လာပါတယ်ဆိုပြီးတော့မှခံယူနေပြီကွာအခုလည်းကိစ္စပြီးတော့ Indian ဟာရဘာလို့နေယူအောင်မအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့နည်းနည်းခက်ပြင်းလေးပြောလိုက်တယ်ပေါ့အဲ့လည်းပြီးတော့ဇက်ကွက်နည်းနည်းပြန်ပြောင်းသွားမယ်ဆိုတော့စောပိုင်းကိစ္စကိုပြန်ပြောရမယ်ပေါ့နော် Earlier I'd taken my Indian passport out of my bag one last time and ran my fingers over the golden emblem embossed on the dark blue cover and flipped through the much stamped pages curling slightly at the edges ထုတ်ကြည့်ရပေါ့နော် All the countries I've been to the US Swiss South Africa Lesotho Bhutan, Mexico, all with their own visas, entry and departure stamps in different colors. Because they're not so much. This passport had confirmed my identity as an Indian national. National nangandalo they be, right? So the passport nga Indian nanganda confirm lo bikera bona. It's what I'd held in my hands when I'd stood in various consulate lines to get visas, in lines at airports. While Germans, Americans, British citizens just walked through with the breezy confidence of first world citizens. That's all. ဟိုနာဒီနာဆိုရင်ကွာအဲ့ passport လေးကန်ပြီးတော့မှကွာတန်းစီပြီးစောင့်ခဲ့တာဒါပေမဲ့ဟိုတနိုင်ငံတွေသွားမဲ့ဆိုရင်သူတို့ဖြင့် India ကကျွန်တော်လည်း third world ဖက်ကိုထည့်ကြတာအဲ့တော့ဟို visa တွေပါရဖို့ဆိုတာနည်းနည်းခက်တာရယ်ပြီးတော့ဟို immigration တွေကနည်းနည်းရစ်ချင်တယ်တည်မလားအမှ American တို့ German တို့ British တို့ citizen တွေကျတော့ easy ပဲသူတို့ဝင်လာပါဆိုတော့ဇက်ခေါ်နေကြတာဟိုလူတွေကအဲ့ခါကျတော့သူတို့ကျတော့လည်းလွတ်လပ်လေး breezy confidence နဲ့ဝင်နေတဲ့အချိန်မှာကိုယ်ကတန်းစီပြီးတော့မှစောင့်နေတာပေါ့လေ There be none of that anymoreအခုတော့အဲ့ဒါဖြစ်တော့မှမဟုတ်တော့ now that I joined their ranks အခုတော့သူတို့ရဲ့ ranks ကိုလည်း join လိုက်ပြီဆိုတော့လေအမှ now that I လောက်လိုက်ပြီဆိုတော့ဆိုအတိတ်ပဲနဲ့တုံးတဲ့အခါမှာတုံးတယ်တလား now that ဘာညာပေါ့နော် Like them, I could live in Germany indefinitely, vote, go in and out of Europe, and travel to most countries around the world without needing a visa. Soသူတို့လိုပဲငါအခုဆိုရင် Germany မှာကြိုက်တဲ့လောက်နေလို့ရပြီ vote လုပ်လို့ရပြီ Europe ကိုကြိုက်တဲ့နေရာဝင်ထွက်လို့ရပြီပြီးတော့ကမ္ဘာကနိုင်ငံအများစုကိုလည်း visa မလိုဘဲနဲ့ entry visa တွေအများကြီးပေးကြတော့ဝင်သွားလို့ရပြီကွာ I too have become first world citizen ခုတော့ငါလည်း first world citizen ဖြစ်ပြီပေါ့နော် Why then instead of rejoicing did I feel so sad အဲ့ဆိုရင် rejoicing ဆိုတာအလွန်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်အရန်ဝမ်းသာတာမျိုးမဖြစ်နေပဲနဲ့ငါဘာလို့ဝမ်းနေနေရတော့Okay, that was it. Video nene rashida, right?
စကားတော်တော်လေးတစ်ခုပြောပြရစေစာဖတ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဘာရမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ပြောချင်တယ်စာဖတ်ဖို့ဆိုတဲ့အခါမှာ reading က English လေ့လာတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်ဘာဖြစ် reading က skill တစ်ခုထဲမှာပါတာရယ်အဲ့တော့စာမဖတ်ဘဲနဲ့ English ကျွမ်းကျင်တယ်ဆိုတဲ့လူမရှိဘူးတလားreading practice မလုပ်ဘဲနဲ့တခုတော့ရှိရကိုကျွမ်းပြီလို့ထင်တဲ့လူပဲရှိရအဲ့ပြဿနာလည်းရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ English ကိုအမှန်တကယ်တက်ကျွမ်းဖို့အတွက်ဆိုရင်မတို့စာများများဖတ်မှရမယ်အဲ့လိုလေဒါကြောင့်ကျွန်တော်အခုလို့ဒီ reading article လေးတွေပေါ့နော်အခုလိုမျိုးကျွန်တော်ရှေ့လျှောက်တောက်လျှောက်မျှဝေပေးဖို့ရှိရယ် article လေးတင်ပေးမယ်ပြီးရင်အခုလိုမျိုးရွတ်ပြပေးမယ်ပြန်ရှင်းပြပေးမယ်လန်တို့ကအဲကျွန်တော်ရွတ်ပြတာကိုနားထောင်ရင်လည်းအတန်ထွက်တွေကိုလိုက်ပြီးတော့အတူယူလို့ရတယ် and ရှင်းတဲ့ချက်ကိုနားမလည်လို့ဆိုရင်လည်းရှင်းတဲ့ချက်ကိုနားထောင်ကြည့်လို့ရတယ်မိခွန်းနေအဖြေတော့မပြောနေတော့နော် because I think it's gonna be boring but နောက်နေ့ video မှာပြန်ဆောင်တာပေါ့လေ bye bye see you take care